huishia ebora harmo wanadamu de ajiju wa bobelu na msaidie idarusi hamadi kamali soefu nana wajao leori kaza yemfi oboju hokanari kaza ya waziri mzamani wa habari za bonzeno msharikiano Amin Soefu alal hakika ilu yalitimba kaljaparo timbiha harima yensi hatu wangala tukufu wahe Facebook FM. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nyimdudunga o harma ye Agwa TV ye makatianu nto sana salamu ohanyu juu nana waja onyo Enrika onde mwenshio ele joto zero hunula ya Faransani bute izamaji nana mlozo ye shehitwa ndio wajibu ye makatianu ridungu ngarendeleao harma ya mipango ya hatu dharura mipango ikaori unishi yari renge miadi ya uhashirisha owa komori juma yezijirio harma yensi ya hatu ye makatianu Emergence Horizon 2030 harma ye détournement des fonds publics idungu ngaendeleao ye makatianu shahunu ranzar juzi se masuala halvanu al hakika owa komori ngwa juao ye mahalaze faida za hao zilio halivanu owa komori maranya wa komori wa inshio ze tabu nziro zilo harma yensi ya hatu al hakika ngwa tanabahio ngwa juao ya maisha maziro ngwa juao ya ukana vanu ya madhamana wa watende ya wanu kweli ngwa na uaminifu wa ya madhamana wanu hali vanu kweli kweli wakomori walio yezemali za nyanganyi wa harma yensi ya hatu ranzi 2016 hata waswili leoriza baozini mali kaozi dépassé dans les 200 milliards ma pesage komori hali vanu wakomori wajundao ho masiwani hali vanu wakomori wambili wao waishiao zenrabo zambao ni belu zenrabo zambao ni msaidie zenrabo zambao ni Kamali Soefu zenrabo zambao ni Shaihani hali vanu kweli kweli wakomori ngwarengao laiti hali vanu kweli wakomori wa aminio womnyanya noushi wambao ni belu hali vanu kweli wakomori wa aminio womnyanya ni zenrabo ni batwala zambao ni jema da shafi hali vanu wakomori kwa jarenga mfano wahe waziri mzamani wa habari za ndani Muhammad Daudu yakajikubalia parakiki de la République o wakati huo kiki de la République wakati huo ikaole weinu yatio hata kiki de quartier jana hakaupara kiki de la République jana hakaupara kiki de la République lewo inu hata kiki de quartier kati hali mdu akawankarne Republiki jana mdu akawankarne Republiki jana yabadiliwale zina la Daudu mze wahe Daudu habo hali la zina lahe kajaka uparwa Muhammad Daudu kajaka uparwa Muhammad Daudu haka uparwa kiki de la République o wakahumona unroni haina mdu akautsa hayaone kiki juzi ya kaiho wakahumona rumsirjubo la answiri hata ila mbabi kwezi bandi waziri kwezi wandruwa mbambaya habo ya ukana hata waziwa habo ya ukana uangazi jamba ukana lotiha lokali rondoleha ila kiki azali halitsuju halitibonsi kaliti mabanga ya ukana wanrungo jubo wabo juu warense majibonsi halitsuju maji halitibonsi hauka wilo kajalibulia la hafa mabanga halichilia litihabonsi halvanu msuvumbua owezi ikaonga mgarjuka wasoma bano abasaini ranzide mfumda ruijao rangude mfumda ruijao haina mwidziwa daulari jo mvumbua banu haina mwidziwa daulari jo mvumbua banu ngamjo mmonaze suraya
ngamjo humonaze sura kana ranzi de mfunda rujao ngarudora imprime mafoto he mabwidzianu kena ujwa ukiri wandu wadhulumu yensi ya hatu wajoba kishe watsatsae iko wa Komori kwa waja wakaba ngabo wa Komori waishiawe madzina ngabo winju wa Komori watojua emsaid yewe indo ye beluwo indo ye kamaliswefuwo indo ye miniswefuwo indo haina mrujuka humvumbu wa manu ngarjuhu mkaza ile dzina le foto lahe mone haina mrujuka humvumbu wa manu ranzide mfumraru ye mafoto tuwambia ukana haina mbabililo niyo ngejuhangamia hasibabu de daula ngamjo na imprime tena wankuleri mafoto mema marahafu wakana maravu walona maravu na costume nje mdona okana wanu nde mabwidzi matukufu wanu ndo andwa dhulumu yensi wanu ndo andrikao ngwajikazao heze maliza hatu timishahara timaliza wafanyazi wa hundra haukandwa alo yabo harume mahane maha walo ya wafanyazi embabu za mishahara za Komori walibwao humedi msaidie ranzie mahane maha ufanya uhazi Komori umshahara legal wa ministri umshahara legal wa director general ranzie mahane maha nyima director mlo yao yema hakume na mililoni yo Faransa umshahara wa hangubahi nlibwao kamjajo shinda ranzema hamengo mfanya uhazi kamjajo shinda mwaswili omshahara wa hangu wa mahakume na milioni lo Faransa iyo mbabu yoti mtoreani shamu nshindi mbanongo munshindi widzi munshindi uchwavuroho munshindi uona haya nazema limlonizo owanahanyu kona ujua waremele owanahangu kwa ujua hamba nyinyi kamnajo hundemele hezemali hizo haukana izo wanyu nyinga mzijuao banzi ya hanyu mhulu plus mhulu majumba mhulu action mzanzi hawandu kinymenanyi haukana ngam aminia ukana izoti maliza hanyu usufa Muhammad ajikubali waparo wa belu enamna wakora resele jeshi juzi ngawena agence maritime iliyo bobasha yabo amfasine nela douani iyo huibua huinika mwana mmohoro huinika moto mmohoro ikao hako halwelesha afumbuni hohanyu ye moto mfumbuni uo mmohoro uo ngena wanyanya wambaba mzima fumbuni hakaulelesha hohanyu bobelu hubwe agensi hiyo humnikayo iyo ndiyo uko livre eze materieli zehema militeri iyo ndiyo eze materieli zehema militeri zikwa ujilia et agence hiyo wanzo fanya blanchissement d'argent wanzo fanya blanchiment d'argent haina usiku ngeverseo 1500 euro ho banki harme konti ya wabuo izo pia gwanzo ike kartuzi jua embabu za agence associée embabu za entreprise mazibu ngarezi juao belunjo kauneleza ukana o waziri wa mahamitanu ujua mapesa ulibwa utolibwa 1 million uto ushindo libwa 1 million ministre katutushe 1 million 2000 euro somba ukana ngamlibwa mapesa menji rahana waziri daula ujua kauneleza ukana esenka ufanya uhazi yoni za upermete uhule nyumba hunu Faransa olne ya 5 pièces bobelu izo ndizo juko nambia ya ukana zole za upermete wa hule urale ranzibo vaju ya kamilitara vaju atawasule Grand Bleu izo ndizo juko nambia bobelu ya ukana ndo hule urale wamba jini izo ndizo juko nambia bobelu ya ukana ye shato waiwaha serehini hufanya hazima haminga sefaderi bobelu hufanya hazima hamingabi sefader ranziwa bwa matwangu si huono sefader hukobeli ya mna community mweu wa tete ya rema matricule ya rouge tete transport temporaire
emana izo watua Henry emana watu Hulendri emana watu Hulendri jana bomsaidi ye plus waihula ila nyumba ula la waihula ne mzungu ila huyanzi ya mwanashi waho zinande zema aliwazihiba fonction publique huyanzi ya mwanashi waho bomsaidi ye nyumba waihula kash hunu hamdambe wakawaihula juzi huduwaza kauja ukaudezo na bani hayo kana msaidie ngolo nai ekanga harmwezi ukana maravu ezihisa lesha tuldo lembelea bomsaidi 1 million d'euros waiverse manaho maore uje kauja ndremele mapesa daula yakanga na mapesa kamali swefu huli ye mafayazu kwao amini swefu eze mali amini swefu ya zihiba ya zirenga harmazedon zaheli garabu raniki wazo ya hibu kama beshaitwan wala amini swefu ka demissionende zahe deze mali ya zila amini swefu ha implique harma détournement de fonds publics zitsuna idadi ngamjoka jambrabia hindi kweli banu wa Komori o wanu kweli wanunda umwanika utomaya yokana wakauja walekezensi hatu wanunda umwanika utomaya yokana kweli wanu ngona emergent ngona vision 2030 un simple conseiller au président qui est capable d'acheter des actions 50% harma société ya mwando ya Komori hydrocarbures wa Komori kweli wandu wanga nyatoma ya hao wa Komori kweli narisome eonroda ya hebaki harma wandu ikao duwa kansi watu hanza waone Komori iwasuli bahanu rumaveno kanangaru jodo soma ze onroda zinu na singa ruombaye makati ya jao ranzile mfumraru garjwe imprime mafoto ya hao bwa Komori ndoona imadhalimu wa hensi ya hatu wananyasi wanzuani imabwizima huu wa hensi ya hatu o winjini hao ce sont des grands Comoriens wanzuani ganyi habo wanyanyanyi wanzuani pia wende pirizo dobie mwana ngazija ulo pirizo bwanzuani hasabab détournement de fonds publics ndovie mwana mgazija bwanzuani ulo pirizo lewenu sambinga pirizo uwa mzuani hamba hatu humla lewenu ya seringa pirizo uwa mzuani hamba hatu humla na hunu kamali swefu ngobonze amini swefu ngobonze humedi msaidie ngobonze idarusi Hamadi ngobonze Sedelo Sechehani ngobonze Shatur Muhammad al-Badawi ngobonze Umar Mgomri ngobonze Jewa Ahmad Shamfi ngobonze Bwakomo karnashdo waza hal koliban kolinyu wanzuani yeshahanyu kweli o wanahanyu ngofo pirizo wanumjowe dziwao wao nje mduare mwa milele womtoshindo wananao womatorerizone mizinga hata uroho malaoni hata bakisho malaoni hanyu ngamjora mbyo kana ngamrengo hamvu malaoni hanyu na risome orodoa yaho owedzo tukufu anuranzi ngeri jerinji harma mpango wangaliza tukufu wa Facebook FM garendeli yao harma orodoa yahe émergence horizon 2030 de détournement des fonds publics émergence horizon 2030 ikao belu hambango nzo mumniko aminifu haukana holi hondae inde ya mwiso yabo haina utujo utapa safari inu yabo balahe narisome yonroda ya émergence harma zemalika ondo zangamizi wa nezi ya colonel Azali Asumani
ranzi 2016 hata wasuli na abaha na ranzi he ze miliari zenda pombole makatianu na hunu wa Komori ngwali bao epokase humedi msaidie harma ele suala la histoire économique haupatana na stikasim 567 millions de francs comoriens milioni majana matano na mgomirandaru na mfukare mapesa shikomor yonde mapesa ikao humedi msaidie ha detourne harma histoire économique harma le suala la hekeneti 3 789 875 dollars yaonde mapesa humedi msaidie ya detourne harma hekeneti 3 millions de dollars 789 875 dollars yaonde mbabe humedi msaidie yarenga harma le suala la huzo eze pavillons za Komor humedi msaidie wai milioni majana maili na mengo shenda na mfukare na zuhimengo mfukare na zinane na majana shenda na mengo minane mapesa yashi Komori yonde mbabi humedi msaidie yashinda yarenga harima omhuzo ezeberamu za hatu jaboko ye emergence horizon 2030 idungu ngaendeleao jumae de tournement de fonds publics usoni mowai aminio Kamali Swef wakati kaondo ya kadirekteri iho la diwani ya Moroni 1,678,957 francs comoriens yonde mbabi yashinda yarenga jaboko Kamali Swef harma wakati kawiza waziri wa hemali 2,600 millions mapesa ya shikomori yonde mbabi ikao hashindi havukisha harenge na abo ye emergence horizon 2030 de détournement de fonds publics inungu ngaendeleao sedali wa Setchehan harmale suala la hekeneti ezemalika ndo rasaidiwa zaidi ya 15 millions de dollars 15 millions de dollars inungu yode mbabe atende ya dhulumu na hunu rambo ukana haringa rasaidi wao 20 millions de dollars ngari kopeshe wao 20 millions de dollars ne Banque Mondiale hari jertumizi el El Maruf na hunu mrumzima waeche havukisha 15 millions de dollars le nungar patsuwao 20 millions de dollars na hunu mrumzima harange 15 millions de dollars waeche hazibaya zendelea yabo emergence horizon 2030 dungu ngendeleao shahunu wae sedali wa Setchehan 3 millions de dollars 3 millions de dollars hazami ya sedelo Setchehani harmale suala lahe ye câble sous-marin ya zihuza ranzida ya Tanzania harenge 3 millions de dollars yabe kardonzarambe 15 millions de dollars plus 3 millions de dollars yabo rosuli harma 18 millions de dollars garendo rekopeshewa 20 millions de dollars ne Banque Mondiale ikedene ya hedaula na hunu mrumzima hadhulumule taifa la 18 millions de dollars yabo ni aminio ye horizon ye mramba Henry 2030 ya hanyuyo yabo ridungu ngarendeli yao ye horizon 2030 harma emergence horizon 2030 nyimu aminio wakati unu karjamba karna urantu ukopeshewa ngarju ukopeshewa sha ye kando uona le juali heye wansi juu ala hakika ngizo na tenderende jabo ko wajao mze mlajao imbabi avukisha iho Comor Telecom harmale suala la France comorien ya heze fausse facture 1,478,987 francs comoriens d'imbabi arenga ye emergence horizon 2030 idungu gendeleao alikarani wajau mdenia mahame 78 millions de francs comoriens wakati kaondo ya kadirekteri iho Comor Cable harmwe asha havukisha yembabi hiyo jabo kwa jauri dungu ngarendeleao ye emergence horizon 2030 belu ya ihabilio ya ukana na mwanike uaminifu mrenti mtishie o ambao ye makatianu harima eze asha zahe aende ya kaulazimika hulu nguo na nkabwa na ordinatori 20 na shenda zaidi ya milioni mengomira ndaru belu havukisha yembabi yenu harimale suala la hekeneti belu havukisha zaidi ya milioni 10 na mfukare harenge ahanen raya jabo ko harimale suala la situation ekonomiki usufa Muhammad ajikubali aparwa belu wae zaidi ya milioni mengo minane na shenda havukisha ahanen raya shahun holi hondae
izo wafanyao wanrungo nao haina wanru wazambao ya bongo anzua menye ye emergence horizon de détournement de fonds publics 2030 narkene muo hata hiyo waziri wa habari za wenze no msharikiano Dr. Dhulkamali wajau kajala wa homa jamaani haukana harmaye horizon 2030 harmaye don ya he e Japon hawarenge zaidi ya 789,000 dollars mapesa ya shi dolar jabo ko wajau harmaye don ya Japon waziri wa habari za wenze wajau Dhulkamali hawarenge 400,000 dollars mapesa ya shi Amerika jabo kordungu ngarendeleao Abu Ashrafi harmale suala lahe esutante économique habavukisha 2 milliards 679 millions 709 francs comoriens ye émergence horizon 2030 de détournement de fonds publics idungu ngarendeleao jabo kwa jao ye ambassadeur mzamani wa hensi ya hatu iho Imarati bana Zubeiri habavukisha 500 millions de francs comoriens émergence horizon 2030 idungu ngendele yao Swalihi Junaidi directeur wahe ye maamwe makatianu habavukisha zaidi ya 1 milliard 800 millions mapesa ya shkomori harimo wakati kao zikazitolwa iho Sonelek wande wa hula moteri za mwenje ezemeteri ndaru ya zihula mabombo ikao antazajwa sulimoroni de l'estagie andisa zihulwa ha milioni majana maili badala ya miliari mbili habavukisha 1 milliard 800 millions na pesa ya shkomor jabo kositi kasimu harma le suala la histoire ekonomiki zaidi ya pasporu mengo mine na nane ya zivukisha haina nzima ikaufa 20,000 dollars wae siti kasimu wakati kaondo ya ka waziri habavukisha 3 millions de dollars mapesa rakarakopeshewa ne BAD Banque Africaine de Développement hunu havukishemba hiyo hahanenraya Muhammad Abudu procureur mzamani homjini uzio ya mitsamihuli zaidi ya 250,000 euros ya kaulazimu yalekezele daho lahe mahakama ya Komori havukishaye mbabi hiyo jaboko harmale swala la histoire économique Muhammad Abudu wae habavukisha zaidi ya 600 hafanywa virmani belu 689,778 francs 78 dollars mapesa ya shi dolari yonde mbabi ya tini wa nibelu ye emergence horizon 2030 idungu ngaendele yao harma eze détournement de fonds publics jaboko Shamu ancien agent comptable iho Comor Telecom ikao hajimilikisha ya uhula nyumba ndraruhunu Komori zaidi ya 2 millions d'euros zibloke wa hunula Faransani hakatayari ya barumie 987 millions de dollars yonde mbabi ya renga iho Comor Telecom wakati yaka agent comptable harmaye yezi ya ikililu ye emergence horizon 2030 idungu harmaye détournement de fonds publics idungu ngendele yao ikarwasuli directeur Mirwadi wahe ye Onikor wajau habarenge zaidi ya 1,500,000 d'euros harmansole ikaorikari saidiwa yensole inu badala ya unika wa Komori hau ya huliza wa Komori habenchashi haidetourne merkabu haibe habushini iliende ya hulizo wa bushi hunu wa Komori wa Fenanzaya ye emergence de détournement de fonds publics horizon 2030 idungu ngaendele yao ikarudanza reje harmale suala alahe Comor Telecom Umar Mgomri hawarenge zaidi ya 8 milliards 789 millions 678,976 francs comoriens iho Comor Telecom yabo ikareje wajau mlajau wakati aka director iho Comor Telecom wajau hawarenge zaidi ya 6 milliards 859 millions 416 francs comoriens jabo ko wajau ekardo anzarejei harma oima directeur wanu wajau harma iho hydrocarbure Shatur Mohamed El Badawi wakati aka directeur iho Comor hydrocarbure zaidi habarenge zaidi ya 13 milliards mapesa ya Komor jabo ko wajau Umar Mgomri iho hydrocarbure wajau habarenge zaidi ya 9 milliards mapesa ya Komor jabo ko wajau yaukana wakati yakaya directori haubo yoboyalo directori hydrocarbure wajau Ida Rusi Hamadi habarenge zaidi
ya 7 miliard mapesa ya Shikomor. Ridungu nganendeleao harima eonrodha yaho wanruikao luanyanganyao ezemali za hedaula abiamri wajau wakati aka direktori ho Comore Telecom hawarenge zaidi ya 7 milliards 678,900 francs comoriens mapesa ya Comore jabo ko wajau e directeur Hamouda ulio yo Comore Telecom yo hydrocarbure yemakatianu ranzido siku ya rengazi mamlaka tana leo zaidi ya 800 millions de francs comoriens za tutilwa harima ye caisse de l'État jabo kwa jao ye directeur wahe e directeur haurambe waziri mzamani wa habari za bonze no msharikiano bwana Amin Swefu alal hakika ye mapesa ya detourne harima ye nsiahatu ye makatianu ya hisanga vazineo dans le 9 à 10 milliards mapesa ya Shikomori harumaze don ikao dora saidilwazo ne eligarabu neze mapesa ikao ze fonds propres nti hatu yakao saidiwa ne mikataba yakaoifanya reisa rivazine dans les 10 milliards mapesa ya Shikomori yone mbabi Amin Swefu ya renga ya hibu kama habba shaitan na hunu ngemengoni mwandu ikao wa haruma omjarada wahe ye Cour des comptes hunu ye Emergence Horizon 2030 sur le détournement des fonds publics owa aminio no Komori alal hakika ele otangani huridi hufumru yemakatian ngarjo para mdada biswali hajikubalia paro amba chenko ya jamwe juma izoikao do yaonao nizo Komori kaundo alindao nane shafunga rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yemakatianu na hunu wa Komori warenge shonde warenge ubamba watu mashishoni warenge nguo wabaye matso gwandao na oedzi wa daula yemakatianu na hunu wa Komori wadhulumishie ndada biswali hiya tukubale pa baba chenko ranzida iho Montreuil ngujori tamka njujitamka harma ompango hatun nasi narmushidi dada biswali tukubale pa baba chenko salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mtukufu barazamasi umdada biswali heri amani salama le jotongilo hawinji sa normali ka kartushudo hanuka tushudo rongoa hakala jotongilo hawinji chaunu ngasarma le swala la wa Komori hali manuko eliwa Komori ngwa juo isho anzao ngwa juo yobo alio ngwa juo bo abehao ngwa aminiwa nro watendea iba zemaliza daula zilojuma unyonywa ranzi juzi hata na leo ikao rien que des emali et de tournement de fonds publics zarengwa no anruan ikao lazima ikensi hatu ngasija Rwanda ikensi hatu ngasija Dar es Salaam ikensi hatu ngasija zenti za buhematu zenti nzidu hunu mnaikundua wandu wasamiza zaidi ya 200 milliards mapesa ya Komori hali banu kweli ye Emergence Horizon 2030 de détournement de fonds publics wa Komori wa aminio rikaza ile kopa ya waziri mzamani wa habari za bonzo na msharikiano Amin Swefu gutuhumlana zaidi ya manyanganya zaidi ya 10 milliards de francs comoriens harmaze don les fonds za heli garab ni mapesa ikao Amin Swefu hanyanganya ha representanti hatu mapesa ya ukatsuoneha ndada biswala kwa lupara mbaba chenko ngana mrongo marabane ji manaba rudini besha hamade liwazitekeleza le joto wiloho jinji hadisi ama yuzidisha binadamu wa mndu ile mndu ya ileo kavalada narika na baridi leo ngasina joto yonde elimu ya zimgu alekiza ulemengu ilimgo uyenshi mbuya ile ukaya we ujokara hale o maudu ujoka watambu we ujoka mnono leo maudu ujoka mwai abongeo ilolo beshelea la dua manadamu wae yajifikirie makusunde mwana mkomori yajifikirie yenti ya Komori omzalishianiho hahe no wakati ya lonuo hema haya loniyo yokujifikiria helimu ya loniyo yokujifikiria esi babu hindi ni manadamu yanjia likoli au yanjia shionia tahelimu abongeo mimi tikazano ande ukama namba drudini ya mkomorira haka jalamuha
makhsusu ni mkomori mzuani rahakajala muha ya ilewa mbwana ife heli endeleao rahakajala muha eheli esheleziziwa ukaya azaluthumani hajitamka kirasmi ukaya kabeze mwana mzuani ala nikao mwanama Badruddin ngojonsamihi o mahalanala hujayiho ukaya vanunga ranzao rilamwe o wanadamu waluma siwani waelewe ifasiri yanti fasiri ya daula ukaya azaluthumani hatakenzuani avara hejanja mwezi sha zivirihe namna ila ho aminifu waunike mwana hao manzani wao zamana hao mnashioni wa hao wamnika wa aminifu wa ukaya kolio harenge desizio ya usidiazali Uthmani abo wakawa mniko aminifu wa ukaya kwenda yaka usema kalima mai yakaya tokea au zitenda zijo kazi tokea zile zijazijire namna hii shahamade ni wazamba mwana mkomori mwana mkazija ndobi ulo shivani mwana mkazija ndobi yachubitsa haruma wana kume wali harumwe sirikali au wana 20 wali harumwe sirikali ya hazali Uthmani ndobi mwana mkazija yachubitsa mkishwa chubitiye komori mkishwa wa ulava mali wa urahitwa wahimilia rongo za urahitwa wamidano ikawulazimike wote pia wa ushivani kabati ulo shivani abagabo mimi mwana wa Badruddin kanzani umbisize haula mwana nyasi wanzuani waelewa wana wanzuani walo shivani bure ukaya kwa tushinda warumio mhono kwa tushinda warumie hanywa yamba ukandutso ziruja ndutso dazi amalehe ni wanzamba ka woto kati modani wakati weshi ukayengelea headui sio abo ukati modani wabe miwago abo wana kayamba yarua abo hamwa abo gabo mimi mwana wa Badruddin mpango wa leo unukaradhi besha njanchi ya kabisa harumwe masuala ikao hujanayo masuala yanu riajibu hatomi sobari kansi haruma dua hatomi sobari kansi haruma laana ya ukaya haina mzima harumo mazalimu wani mafujari maredanai ujogu wa vumbua lazima henyuma na mkomoru ulo na imani ravulondani lazima yawaveshe laana hata marandar wanu warihini keti na ulobonze keti na ulondani keti na muketi na mtiti wanu wahini ensi radio kenti ya hatu ndio sawanize nsi mwana wa Badruddin abonge lazima ridosheshele ya habuo wanu yematso amadehe nuzamba ongaya ekomori yaki njoka ibitonewa hamari ya kikomor cha rihelele ya madhalim cha enjuru mwana wa Badruddin enjuru kana toma ukaya elawala leo shali tohutso wakati le jio la haja mwana wa Badruddin mndale biswalihi wanruanu kweli warenga wa komori watia hama ani kambro danzaishe ze duskuru zao wanruanu ni namna wadharauo wa komori namna ikao duarumiao zemelezao wa komori heli wanzao usifamu madbelu huishezo ambie ma militeri ya ukana haina mruju jahunu hata hema pesa hunu kabati mapesa hunu mruju fanya hazi ya aliwamba mshahara yendea shinde ya lisuwana ya wanasome bas na hunu belu wae emane majesho toshindo libwa dezema alizema militeri ya zangamizao ya zilao wae belu habuwa agence voporo hainika mwana ya kanda ena yo hao washimohoro shalele shafumbunu habelu ilia hose mapesa ya ndrabu ya dhulumule toifa haina usiku ye agence ya ndrabu ya haiyo ye verseo 1500 euros zijana mgo mitanu ho banki ilia hose mapesa belu leongi ye mie place ya urongo zima militeri ya ukana hunumdu kajaka ujata mapesa ebebanu majeshi walo ya waonawe magarama militeri beni ya bahizao sima na mitanga na miri belungurongo ma militeri wendo hazini hae ohaho armesha anteshahe ohae wendo wafanya manevru wamfanyila mendevru wafanya hazi nguonweze nyumba ya zihula nguono yeze ardhu ya zihula ngurenge majeshi ya onde wei ngemye place kweli
yauni kama militeri wanu rezo leson hali banu ma militeri wanu ngo malabata kwa tsuona esijirio ndara biswali kawano wangalesi mwevumbua mkera di baba nu akaulongo ajana ambangu litoreo kango do yakaze duka lazidwa abonge kawano wangalia harmo wanukao do watunzawo yensi hamamwa do wanao yensi hamamaji lakini ngo nimamze kuubi do ibeli haukaya belu mongo adio jomkiri shokange na ulezi jomkiri shokange na wana ikao watumainio mambo wajore ngedhamana ya hiyonsi hayazaliwa rawa hapi endehela wasomesao guwasomeso bao guwasomeso zalimu guwasomeso kriminali ongea pamoja na Badruddin Joseph sikitisha Mruhamadola ikawa etarehia hahe giombi hosoni wa Komoro ikawa sukajana matamko ikawa yatamka hawana waya warenga bani hoa hahe wajawa iya wambukangwa zoa jawarumishie harumaji na boka jawarumishie harumu manivu waheze mpalo yazingizwe nyumba auze ebeto yato kapteni nyumba ukarieshe wahao nguwarengwende yawarumie bure mshahara mzima ikao kanaka waliwa shaba mshahara wa serikali ngodojo kaulibowa na wao ulu uke jukumu ulive hasibabunde ya belu haswa 60 basi wanaama bilo hamwensi nurukubaliana rijowaza militeri walo haruma zekaza Komoro sehena mdu ya renge mzima ya mlive mshahara wa Komoro ya mlive muda wa mwaha no wabakishwa malahoni ekangwa jokubali so 60 hena mwezi basema mrajowa kazi za 5,000 ya wafanyie zihu mfukare au ya wakazi za 20 ya wafanyie zihu mfukare no wabakishwa malahoni rijeruone ekawa swali kubali ya zanogori hizo rijo jihura wana majana mararu au wana majana mane wasikomori walo Faransa rajo zamini ya mishahara yahe ya mamiliteri walo Komoro no wacho bakishwa malahoni ronova ngazali ya joka msabari manama Badruddin owandu wan geratimo wandu walo Komori wewewe kavanyu karitsure mamundu vanungali wonao le joma ikauli njia omamalawa yoti ngari rilenge misumari na marto ngari pasuwao majoma yanu ili nazerivukishensi nezemaliza hao abongabo mimi mwanama Badruddin na wakeradi owandu uliwanamba na inu warejenga mwema babu hao ka haini babu idhamini bwiji ranzia mahame embajiri ehambu etsandra ebambao hataheza ntipia haina ntihaho giona gambe lilona pasi na panga la bandaya yabo lilotuma chomjilia hakia yoti abogabo mimi mwana wa Badruddin kwa leo letotobu linshofe na honda uvelu ya wakomori obahanika ngensi ya transwemewa mwana wa Badruddin kanga wanaziongeza nzizo maraba menji manyasi mdada biswalihi nge emakatianu manyasi mdada biswalihi o wakati uja wakomori ngelazimu wadwangwa ze kweli bango ya hatu harma eze mashughuli za hatu wandu ramada anu ngarujuka udua wano mijini wandu ramada anu ngarujuka kwa mijini wandu ramada anu ngarujuka hanza wajawadu rishangaza heze maliza hatu neze tabu nziro zilio harma za maisha zilio bontiju halibanu konuwa Komori uangazija surtu uwandu ranungo joka doa la hiki kwa mijini hao neze tabu nziro wasamiza wa Komori nuangazija wazitia watsuona hata mba imani tsoko yonsi shesha hao rishi ya namna msaidia kauji kontante juzi ya kana ngari kopeshi wao 20 milioni Bank Mondial ebe 20 milioni hiyo ngejo wahiru mishihe harmazan rumi lao ebe abaini mru kenejo koza mafumvu zanyisiwa ebanu Komori kwelesha hendi kweli mdada biswadi ebanu wa Komori ni wangazi jawami haruma surtu ebanu shahanyu hindi mdada biswadi kubali mwana Badruddin ya ukawa nama ngwa John Sami ukawa ramba ngasi haruma haki ya uvenulia wa Komori we haki ya ukweli wanuna likubaluka si wanuro haruma tinu mimi mdadabi na mimi mdadabi lo haruma tinu sisi delisome sawo wananyasi walo Komori ujinga
sisi ninatongeza Azali Uthman yanobala hata leo ema nahindi ni mwana wa Badruddin karadi benge mwanadamu ulona wade yambiwa kaya kana mvua ya place bani insemeni yende afanya insemeni komori basi kata johenda ukangujokaya abo yende mauti ena wabanati hatu ya waswili lijua wakaya haini shinjia wa komori basi haruma mafuvu jane mengoshenanga halawanasi sati za mashughuli zizoka komori haruma haunu awe vakansi inu mashughuli ya wandu walahunu wendoa yafanye wakati kauswaru rohunu haruma jana yamengoshendanga rishemezao kazalina lao azali hangamiza yesi azali hangamiza masiwa azali ga criminel azali izozo tipia ngarenora furnise yeyezi ya hazali ilia azali ya juwe ya kesopo bar ilia azali ya juwe ya kenamali ya ngamizo owatiti ilia azali ya juwe ya kenena pasia ya juwe fanya misafara asibabu dezemali za hatu kiwandolo armesi inu yabo mwana wa Badruddin karadibaye mbure uliobo pando juyu wangole engetuma bakansu hujanifanya na shughuli katina zofanya katina zondrenda shara zina mamba ukangujo vahengu twalio enamna ya ukaya ekatika na fikira ya urumamil ero yanifanye yezisabu nrume 2000 euro hajita shia embavi yeye ya joni gani hapo mimi mwana wa Badruddin na mkera dirambilianeza kweli haukayatwa ndulo harmensi yinu garishemezona ndrap na sinderanga mizawenti haukatindera tongazali alio sindera dotongeza 70 mwana wa Badruddin cha garijoka henda rendela bakisha hiyo karna subuturongowa karna planga za kirwadi ngoni na mbokana mnivedura fulani rinive na msanja ulifanya rije ridunge ziadi jezak ridirje hunu ridwamba ukaya azalinge muyi abangaba keri nami dawe bo Badruddin rakubalukaya karitu henda komor au karenda komor garijohu uloya no kartina namna ushinda ridible rahano owamba uka azalinge muyi watoto jizia kai kwatenda ho wale wabone kwatenda daki joendo wapa shamanu ndrada biswali ngabo walwa zero rahana o do wahifadhio wandu wanu wajua ukana ngwa dhulumu ole taifa wamba ukana vanu wandu wanu ngotezwa sheri wandu wanu ngwa pulwa sheo na hunu wao walonda na ngwa aminiwa kana wandu wanu ngwa wedi omwe mdada biswali ngo subuti hamba ya ukana msaidia mwidi belu mwidi kamali swefu mwidi shao walonda nao andeoru yaho wandu hawe kango ndo nao sheka ngwa odingoni ngwa kubalio ngwa wakali yao kana vanu kweli zenunga zodonai vanu kolando walonga zumule taifa eba no wayi o waindo wa hibao au waindo waona o tosu tuambia kana asha au waindo wa shangiri yao waremela ule kotsi bandia ikao sa roho kotsi yabo warudi tena wadua kalia no lila ndara biswali haruma ema sulia baisha ukomori mwana wa Badruddin basi ngabo ndu tachila shambawari le hindina heno tablo ngabo ndo batinzwaze mfulelizo yabo waundo waporwao wajawazi ardo konti haina majilisi ya tona waziri au ya tona director au ya aimindio na kenge kumwe gono hamabala yeye habilaza juu chakaja fanyia ada ya watu eheli alazimu yefanya badia he mwanamsho hangu mdada biswali haukana yote renge miadi haina mna wanzia ntedari mwe shule mwanamsho hangu wa mbaba mzima mdadze mzima iyonde miadi na renga ya ukana harumwae shughuli yashimeju wangu ne mwanamsho hangu ntwanza ni waone hata mrua sirikali watilalikiwa hata mrua sirikali yabo iyonde miadi na irenga na haina mrua sirikali ujoja yabo kelike sweda rajea na kanemia dio kana ngujotola hotengweni yabongo ambilwa na kabula ngamwala hona kabula haukendo medina irenga owedzi wa sirikali wao kena ujo ukiri wanizie ntendar mwaze njema zahe mwana mshwa hangu wa mbaba mzima mzaze mzima ni rumi yao zemaliza hangu wawo balema kotondo wa kentar mweziri wadwamba mwenza shonga kaiyo basinga sivan aemba biyo doko mimi harumwe shanda ntaru mwo mimi mdada biswalinga na mbrongo marahaba mzima na Badruddin hakana
yetihu na kafanya zangu za ngozo zinihuru kana sendesa ndo kaba ngazo fanya jao ya hei tama wale mando ni mitika huru aweno stabilite hiyo ayo mahindini wao watoka jao wao ni mitina paro kasimi na ho kaba ni miti huru abonge zenongo hizo zinitia gozidina mwazimu sabubo heli za kufanya hatifanya chanja unema favalu yao mana Badruddin hiyo hata liloni yo mana Badruddin sisi wasi roho mrisha na za sindere lori liwa wala mafavalu wabakisha hula au kaya karitu kubalukaya wala mabid mafavalu marenda nai marwandi chake jala dimuwaritengele sheni enda hula hewala kwezi rongo zikaonga zitabishao enamne kao do fundisao wala wananyasi walonko mori rewafundisanaye wamuchoka ekamtsudua ebono nasi ro murlo na bije rilona namna yo bwana rilona namna ya mzia ili liwazienda muyahao liwazeni safara yao ritofanya efatuza ndra katiba pando junu komodi ngena ndongozini zofanya abonge wokweli ngela dimoto andulo hunu rilenge decision ritowazali awuri retiho hadawa wana wakomori walokomori rewambaze ndrabu ukana msiho pareni ni kweli gari harami yao au kaya haina bwana ikao ndio na keti na mali avo yo keto na bahari na sisi gari fulniso azali Uthmani ili yangamizo wananyasi waloho matiwani uondo kweli wale namna etika ule ilio mwana Badruddin abonge avo odiho nile joto na ribulewa komori haina mrulo na fikira joe tekelezi mwana Badruddin marhaba benji mdada biswalihi wajikubalu poro baba chenko zisa zila washaka harma shande ya hangu mimi ntarumu yabonga mlaho wanrua serikali na kabla yomegoni mwe condition na ipoze hosoni mwashime juangu ne mwana msho hangu na kabla se namdu atabengu fanyo maswa bat silibi wanruma pesa waje wa mpeshe wa mtezesheri waje endola kena umenyeha ngamwambioni banyo kana endola he mwana msho hangu kena umenyeha harmwe majilisi ekaba jamdwa serikali yabo hatezwa sheri iyonde miadi mimi narenga ngabo mawaziri kwa mabora beti salamu ya kana na mrentile fijo baba drunjo ka hujange na dola ya mwana mshwahe izoko ele mwana mshwa ngungu lola sina huja habu mwanzo mje mnibaye hanya sina huja shahar mwe ya mwana mshwa hangu yona na nibanyu kabati mdujo da kwenda kent na haina mdujo balankalis hende hapo kadahada ngjo na kadahada ndada biswala chikolo para mabachen kwa isare ngomrongo ngarjo para manyasi kao haripara emakatiano rimnike omrongo auka wakati uisa ngolonkansa emakatiano ngarjo para manyasi yari para ban manyasi ripara salamu alaikum salam Badruddin ngasida sinando bikozi manyasi ali sultani émergence horizon de détournement de fonds publics 2030 eba ranzi 2016 hata wasuli abaha zaidi ya 200 miliard mapesa komori yaangamiziwa na hunu ngwaji rejiseo ya kanahari ngadipati wao 20 millions de dollars yende atimize la pitali El Maarufi lona zaidi ya mahasita ela pitali El Maarufi jote muje na mrumzima waeche harum honu harenge 18 miliari mrumzima waeche harenge 13 miliari eba eze 18 millions de dollars zarengwani sedalo sa cheihan ne 20 millions de dollars redora kopeshwa ne bank mondial eba abwela pitali yoke jahisa koma sasa yoka nangaru kopeshwa mapesa na hunu zemaliza daula ndao wao waondo watongozi hiba ali sultani ngana mrongo ewa enzo na johanda ya Benoit Korongo juzi kama militari ila hivi mungu tuna na waziri watu wanazofanya moja rais wanazofanya mbili ya pareko diplomatique ngalo waje ni kuma pour des hommes terrain autres ingénieurs wajua soma wajua pa difference so ma militaire wasobu kwa mungu tadora mbio watina formation ya kawaru hayabu wa enaji lingwa ile no rangi ko parenda yo le diploma ko mikiwa yo naskitifu na hu
abia subuti ya mukaya ramurublo vani na militari wa diwa 34,000 40,000 ewa joliwa 100,000 na 200,000 je wajoliwa 100,000 na 200,000 je na belu haromo no arenge hen babe hajam torenga bani majeshi wao kwa tujira de konti yakana ngwajo to armaze kazerne za hao badala yakana ndo walime mhogo walimendo valimina nas wajobu weshindo shaha wado huza shabelu hajangu warengo wendo adorumishiha harmaze shantie zahe wendo ado tabeto woro wasima wosisamiri na mabeni ya mtanga no rehamaji no kaza mabriki ani c'est normal kango alibo 30,000 na 40,000 wanyasa ali sultan wendo hambia esclave ko morike jalawa esclave wa rumo kwa jalawa yana peu sa ezinozawo kamsumutini ulazamini warenga abdallah Mohamed Sambi wa Fungubure imagambe wa ugareni wa ndima pesa shamba duenda tawawoni zona kaza kabie wadama zuani kama ni shidi yao na uni haya kawasi kodo angalie list wa site yao kawasi mbunzuani ya bokara abetume mapesa ngabo washashi wailiwa raru ngabo wailiwa raru hokana bu ashrafinge yabo mirwadi wala kartuma za mzwani baisha lole handa mironsi shaula mfumbuni hokana director mirwadi mbabahe mzwani shamza zahe mfumbuni hapo mwana mshwa belu haturenga hizo belu ya renga naam ibonge na uni haya shedo nwambiao wanu wasogo hulinda kisema foto hao elendi izo wahamba neze moto warupi ya panda même pendant 6 mois même dans les aéroports ya publié wakawandu wa menya ensi warisema foto ya boshe communauté européenne za nafasi pia ruone suka wadi magabi wa hiba wala kauta service sibakano shida utashi uitahe isabadu ja daula ya haki isabadu ja daula ya haki na ule na shedi ujo watie wado baza filipi za militaire wado adove ya polo na nove ya shindo shabwa wado wado wafanya zendi ne hospitali zeni baza wazikula pia ono de la famille wado jura kufanya enquête kwa ina pesa pia kajorejeziwa zeni zona kadha wado ubadilini shangula jedi ya takazana wadi zeni wazifanyao wa dulmo mzee wona miezi mgamdu wa dulmo uja paro fanya hadi danida sanso jibwadi parce que c'est l'homme honnête c'est l'homme serein c'est l'homme respectable wade wamenye tola wazom detourne chaque zungu kimarenga ezi baraka za mawali patashe kuna alikarna uchiza za affaires hizo za mwambi boba bedini maraba menji manyasi ali sultani manyasi ngawa na mrongo uripara. Assalamu alaikum. Halo nambari za masida sana ndo bikwezi waziri ngawa na mrongo we makatiana. Assalamu alaikum wa Komor. Alaikum salam. Wani isrobo ka marangu 2016 azalata wala yani zaka halali zifanyishwa haramu nazo zaka haramu zibuziwa zifanywa halali maana sambi atulwa shivani kamba wale wae akuharamishiza za haramu akuhalalishiza za halali abo ilazimu mtu uwe mpurde uwa mbasi haramishiza na uhalalisha arewa banu ahensi wabeka hiba babo rangu azalake si ahalalisha wizi abo wanguahe pia wadunga nao bo waiji babo kaito mkinishizi haleo mwasi pare mavuna ya njina kati mavuna ya wizi abo remwenda tena umbeli mtu ahiba hili mbuzi au kuhu uone mamiliteri wandu mdungo mbio wamsike wanda wambubuwe wambuzenge aremana amandi be watu ahiba zinyombe na magari wavuzone zibanki
wao waswabalilia amba wasutusheo mano twaidi avo katuzo raenda mbeli amba orizo yani ilirongola préparation des voleurs 2030 Une opération ya azali waliona ile serikali opération des voleurs 2030 usirongo halo waziri yode tungo irongwa yode buri irongwa opération des voleurs 2030 mara mingi bwana waziri wajitamka harma mpango wa hatunu ngarjo urenga wa mdongo ornike mwanya simra jinari para yemakatian Naam, salamu alaikum. Alaikum salam. Naam, ngasida sana do yukuz. Sina Saidi Sheikh. Saidi Sheikh uripare makatiani mwanya Saidi Sufi ngana mrogo harmo mpango watu leo. Naam. Mimi sikantanda nje wakati mrongo Zimbabwe wa Komori. Endelea. Au kaya zinongoma lezombi za rudia. Zijana hijazika afikiri amanga siwenshi so shida na vembe yao kana maswa yatu yandisopotea ukaya ibana ikao ndo rakubali kamnika zidomana za heba siwa aparisa daraja za ukaya kavati hata miano kavati hata mshiliano kavati hata uwanzani kavati hata wameja ikao alihantiza ikawandu ende hata waparisa hapo ndu wafikiana haoka mbavi wangaboka na mbavi nabaki hao mbavi kaundo ilio na rifanya taratibu za ukari hui nora nsu parisa au nsu pembea au nsu ona wakumurika oleo wahimi haukweli wakaya leo ila zivuri fa taratibu ka ilambavika doroniyo manda rio hama mbavika walokomori amando wana sham komori hama katushido rambushiwa ani ngareme yao koti wanduika wangu warwajua mkomori sujibwa na ukalizi badala ya hambeze kweli mkomori hama yeka jibiwa ikamwa mbwemwa nyanya ezetabu zahe anfas shahama yojibiwa na ukalizi na bala hokamreka liye mwanyanya directement ani andoriahe wala kairi kamdungule nyama yahe mwanyanya vivant rahana homkalia ibaba niyo njema sikairi sisi ruambia yo kana wanuma bwizi rahanu wa shangri yao hodingo ni bala wakao wadomba bala kwelizi ngonga sendo na iba nukwelwanu wezi shayeni fanye rele zendo mwanyasa badi yavo kuzama abande lozonesa ngako winji walono manga ikao ngwa wandu ikao kwa suzo wavundu leo auka ojao hao manga benge gabo uzaziunga hao ngawekao watiarahani zivuzo hao sha na wala wangu wao ikao ndo waruhula walonazi mamlaka mandeli tukahamba ndo wandu ikao wave hahunu abongo mwaka wala wandu warendeze kido wakia shaka waloedi wala wandu ikao ndo bako masiwani ilijua uko wao rangu hali rangu ne jena ni hao wajiundu na wala wandu ikao wakawaruma wawekao hata mpakari nchi ya rumateta izingi shaka wekao hata wasomo ambihazika leo amazezio yazimu ngarizishia omba visho wandu ikao wadisa wanandogo amanda wao rangu hali haukawa kaudogo muhamaru ikao sujarabe kao wakajeshi kwa jakajeshi waka wandu hinji ngono warumwa deja mwaze no wandu wao ngono alafu leo jariji parisa ukaze no bozimu zisambaje jariziona au habiri ngono aliziona au habiri wandu wanu ngo nao usoniho ya ukanazemaliza daula ngazirumilo ha uchamfu
haukema waziri wao nti pia uchamfu warenge wanahe mabani hao warenge wajuhua hao wala warenge wanawa wajiriza za nyumba wala ngo walivao wala haina yavira haina mnamwana wa mro mononziani ngutsomba asha utimrongoze baola wa mru fulani wala wa mru fulani baadhi ya mawaziri wanzua towe wanrua umemalahoni habu warumiao ze pisansi za hao habu warumiao ani ze abus de pouvoir za hao habu warumiao ze mali za hatu ani mkomoni ngujoka ministro emwidzi habalieze mali haja harenge mwana harenge mdumisha wandu ani kweli zetobia mipia za dunia mawaziri wanu ngonizo vao kweli wake wandu wareme kotsi ndu mamanda zinu badi rwanza wangalie angalia raisi kao Dauda Lodeo wandu kao ndio warenga wakubali ya wanikavamana mawaziri hautabamudiri jumla hata leo raisi wae hata madirektori waweze kuliza école primaire yende wanome wao pia wambehani c'est-à-dire kavati ngumzima mwanguikao raisi ya wanikavamana mahala ikao kasina ifeli ndo amba ifeli yo onmanda bwikao haumbishe namnayo sha zibona tobiana yonde namna ya strategy ya raisi kaonde ya leo ya lonio hau ya kokanio ragulu wakati ya disoroma intia hatu ya ushinda ya zingari wandu wano namna ikao basi mbuto mtrawa haina mbanongo ikao nguchoka wasa hawa katika nguchoka panza ya wahati aje nungu jo wahati niwona wa maizo ya fanyi maraba menji manyasi wa jitamka harma mpango wa hatu wale wenu ngarjorenga manyasi mrajina tsuikari pare makatidano manyasuri para assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh asida sinado because Ali Hussein msarse mwana na ngaona mrongo manyasa Ali Hussein kisha za habari za mishapo pia hizi malikao wa aminifu wa serikali ya Zali wa zidanga ya harumenti hata na wandu wa sasa ni kaungo hulinguni wa washangilia ukaya ongwarida ndo zilandrabu wandu kweli shamimi tikandanji harumenti pale ntama ya papachi ukaya bayavu yuka ngele mwito wa Zali Papachenko jana kadani mabia ukaya hiyo nziro wa Zali ukaya opposition ya Komori kitama di opposition ya Bonze na Komori karite hama Mali donc Komori sura kufa Komori ngabo opposition relezendo manyasi babu ujana swala bana basainu kuresheza nongo ngabo opposition Komori bane fasira opposition indi ngabo opposition relezendo ndikawo ngikimume ne hiyo malgré wana divergence kao wajundao moi je participe de position chaque position hiyo mimi chama jarabu hizo okasinga sikuno garboka ya position ajui na wasopareni na wasidao wanu badorotini ngona wandu banu tudobka kaiti ibaba nungio na wandu wakana riwono rongozinji position azihabili riwono ilmortu position ihabili kijafanyishiha ruono mandamano poziswa ipara kejafanyishiha ruono mkoonti poziswa ifanya kejafanyishiha ruono hantatsumu poziswa ifanya kejafanyishiha ebane fasira position indi position hamanda mna wazamba eze position koza one ma opposant wao utende emara yao wadungu ruono Mali ma position Mali wao kodori wa ufungwa ruono yokana wa ufungwa ngema ma milita wao wadubo pareni harmazen za Afrika ma position ma opposant ma leader wao trende huko dori ya hufa nabo ze dictature za hiyo zo kanziro rana Komori halibanu opposition ngabo opposition Komori au ngabo makansi ziri riwono example juzi fa Masad Ibrahim yajikazao kayo opposant juzi arma harma ma avocat rimono hadubo pareni hatendea yema avocat Dan Abdul Wahabi zabari fahami juza do dubo pareni
bahari ngabo avoka mandaye yatolwa hazini batina haki pourquoi leo fahami yatojo dubo pareni ba opoza mandaye hafungwa ba dhamana wa siasa mandaye hafungwa ba marai yangu adhulumishi hao ile swala example yangu ndio zabarija na fahami Said Ibrahima ya dubo pareni bangabo avoka yatolwa watina haki ramona yasindo hane majandarmu ramona ya dubo pareni lewe inu ya tojo dubo pareni basa ambia fungwa batina haki habo yazijuao lewe inu ya tojo dubo pareni ba emaranya wa Komori ngwadhulumishi hao sha ya jema udejo kwa choko javoti ya John explication ambe ana rinikendro mwanyasi malama badru tiningira Komori le wando wando Komori kitama de mali okaya mali zokodi watende mali ekipatu ya kayo ila dipatlikao yure pasmani na wanzanungu malikoro esupenya sepuma wadoringa wandu mapuhuo shitwani walikuwa kuzijua izokweli emadipaturu vonte wajura hano hatshoti bweze maronzi maduka emadipaturu vonte ya opposition au armée yuru apodo bana kaza ni jina ni eleze baba patchoko ya opposition mali kejaka armée maranz dakika imami emaranya no kwati armée emaranya wa mali wadubo pareni yemaranya wa Sudan wadubo pareni yemaranya wa Egypte kwa jakana mizinga wadubo pareni wabazenzia wadubo pareni wajuse mihono wadubo pareni wajusa mikate kwa jakana armu wakaushindana wakana mawe wakautamro paremro wakana mawe wakana zigongo hali banu komorika batsinawe komorika batsimpine za utamro komorika batsizigongo relezendo o harmazin tsuwazimwa bonzo tsipia izokweli ukajaka ngabatuka yani izo persona zakayo kajaka arme ukajaka wakana armu za hapo kana hambiye ukaharmazin tsupia na Komori keti sawa pasko Komori iho yende jeshi la Komori ngiro a 100% azali sont prêts à mourir ingarjoka ujuaje yabuda botsonza relewane ile jeshi hilo emanale jeshi narikubali nendo vala harmazin tizindwa jina zila boka resistance tsuhandani tsuyavili tsuyararu ile jeshi lishukuru lijiralie Komori kabajapero kamandamano ya tene dakika ngomiraru ile ule jeshi lajuko 100% so androndo fa mandamano watike mbujoro mabani watike mbujwa ufa ulekeza kanema majeshi wa Komori waende maranya wa Komori ngojoka udunga maranya wa Komori wafisia hata wahisi emana dabokana kabati resistance ngo prego badrudini izondo wangu mimi nsu amini pia a 100% kwa japaro rencontre resistance yonde mana e opposition gwanzo kenta armaze saloza hao wadona ye cafe wadonwa ye maji kwa twanza toeze mali kwa twanza warumie izwahiba shangwa nzohari wanruende warenge hezi warejei jizo wafanyile Abdul Hassani na Sambi nuandwa jina manyasuri para. Salamu alaikum. Allô? Salam alaikum, asante de mikwezi. Toujours ça dit chez Azali intervenir baadhi upande huo wa ukaya de Komori wangu kwa tuso pareni au kabati pinia mande do hamba woketa kantano dese logombili amandizo wakarandisa uzi zokuru endelea duka Komori ngasiwashashi yode hadari ngasiwashashi Rebanzarangalia wakati wa hukutuzi la 96-97 mzwani na mnaekaundo zambisa za ingredients zako wakati ula zihundri haleo ngizo ani zitanganya na mnaekao hatari. Seule différence iliyo wakati ula na leo c'est que rita wengi waka generation promotion za watoto wengi kao wajihundu kwa jakana hazi wajihundu kwa jakana zorela wajihundu kana zenongo et pouvoir que concentrer ha moroni na mekao kasi dépasser piacha wakaya sur dole doit traga liyo ngonda wangongo mawe wangonga wengi wadokungu wangonga wengi kao waroa kaende wasome ngabo ikawa
wa Shabanu haina generation na rensi maranzi babanu na renge example manyasi na renge example manyasi haina generation haina wakati una generation hao kena ujwa ukiri ezemvuza kana mzee wa hangu ikena mbio kana mzee wangu wa sahafu yabo mimi ntinodo rangarelevu en 96 97 e generation hiyo kwa na ujwa ukaba sainu 2022 rulona zaidi ya mahaishiri na milandaru na mfukare ikia wandu wajuko dubo pareni wao wasawafanya eza hauzi hisa uwaliu haba sainu wa enshio wanu wanduenji wanjiana ulawa 96 ya kabo president ataki Geranti 87 hapa jama president wanga yabole karnar jodwamba ukana uwandu wakanzwani pia wapashia na nge generation iliyo uwa kwa tujezu wanzao wandu wao leo kawati embavi wabaki rangalia siri lomanga leo natuangalia wabavuni masi mfano ngasi wenji kao leo mrie parwa izo ndizo jitrompeo 96 na rensi legiri 96 moroni wakotwanzia wakatoa Shala Bakar Kasimu wakatoa Hezia Johari Shala Bakar Kasimu elbaki msaidie wao wakobazenzia ngabo ngwanzo ike resistance Shala Bakar Kasimu wakati ula elbako kataka shudana nanzali 1 wakadubo paren ngwanzo ike ya mwonda wao ngebanu abasainu razida ngebanu abasainu e generation ya iliyo kwa toko fanya fasi yabobo walawa yabo basi kabatsire banu atambi haomba de generation lobonze aundo aliyo abasainu ndo alo relezendo wado rasira onga tabia hao sha wedu anzaonga emandeni na hamdi ya bila bili c'est angaliando le jeshi la leo angali le jeshi la jana jana baka wangu wasoma begemba abi na wasomo wakana promotion yoka wakawelewana wakaishilizana wakawanzwani wakawamaore wakawangazija wakawamali wasomando boko juzi azalaka orenga example manyasi azalaka orenga example manyasi juzi azaliwa yeye hasomo hakaambia le jeshi ya ukana mana jeshi ikange permission haishia tatata mizingange di hao yekadolinda ya parani chefwahe shahida mbi hajoka na yabo en 2012 wajuhe rebellion yakatendulani lava na Ibrahima Papa no anraji azali akamuhele jeshi wakatiyo akadhamana ile jeshi ya azali hajoka kajela mbio yenda zahe yenda mde na abwiko lazima jekandani hauya jeshi gendarmerie wakati bobdonari haja yakausa Johari azali badala ya ukana hambilo ende kandani ende mde darangaza minisyon ni kampanyar na adinani wajewa wane watibe bobdonari nafasi azali afanya kajanjar makapo ya gari ya balona medima kiloti huido ambasati daina kabila shorti wakaenda wa negosie ya mabererujua jwa towe bobdonari nge uweleo ndo nzoja ni kawandu leson yani kema jeshi leson kana kamdunga permission haisha tata ndunaje haubala kanzawa mbiokana ndo kinyume kanganyi permission mwisha mizinga na mtawe ba mimi manalona muataba sainu dabo wakatrado jiliwa na do trawa leo anzalinga ukawa nikandule bala anzalije na kaja kasoma relezando rishi Badrodin endelea jeshi leo na bambo do wandu anendo na majeshi wa mikoa wa rekite wa sina wakati manyasi ulio kwa urengo mrongo kado bili kado abili narinike manyasi mrongo ulio mayote makatianu ya jitamke har masuala Hamad Ali manyasi ripara nzida mayote ngano mrongo. Assalamu alaykum asalamu ndo bikwezi ndani Ali Abdu ranzida mayote ngano mrongo makatianu mahaba singa sibanu leo upande wahe zenrongo zilio zulione ze problemo wa komori wa chodaza wala labanu wa rua chawa komorino ngona haki okaya wakati wa hale maandamano yako fanyishiha hasibabu za wanrikao wana wapuharu mwanasaba wakaisholowa waruma wende madepite au wa waruma wende maminister
wala uruma basi kawende uona kale Badruddin wazewa hatu sono mzee wao balo lakaja jenda o presidency hule ola pulani wekoni basi kangwe ndo bala chaumreje yeni mbre bala envelope Badruddin oreje hajana so wana kaundo msafara la abaka bati ministre gamzima au depute au mru opoza ya jopara mru bala ya kubalie au yende hatena wila hele garu kwa fito waselwanru wao wanango bala ngwao nao wana wakoso mahali wobali wa Badruddin wabalwa no mji wetambilo kawaide mwana rilona aba hazan ruwezo pia zifu wakadoba lwangu wao mazina yao wala wako wati wala madepite ma ministri walio shawaze wao owaze wao yemi mando ko dhani so pare shawaze wao owaze wao shawaze wao owaze wakobalona wao leo kamru habaliwani mji wabalia ya mwana hao ndo barais ula mwana yasoma hao mwana represent mji shona wao ni kwa nyasu yano mji wakana almuradi ni madhamana mji usedori pasheo na haina tabia ujozi fanya hiyo izonga gazjori yasi isi mji yabo wakati waka stricturi wakamurwa wakasheo shatsidema owezi watumwambo kana kafude mwenza shonga ebanu tukaho roka uvuna leweinu ani leweinu mndugo no mruwa hibi nguparwa bwana director kwezi mwidzi kwezi na ziladi zimali zao ya uhibia relezendo hale Badruddin ngela hale kujajuto hime aboda bokasha turi hebi kama shamba bana bo qaddasallahu sirra yani kanga wana berdum kazelo mimi manjo ko janmani hamradi hinde au maudungu joko jewa side za shatrezu do dingo dimahe ya jabe na mjeriso mabare ni riseza bari asibabu ndi mradi ndine ndo na unda mimi manjo oma una lime nabo wahibize mali wajawa huluze nyumba bonze ndena ngulo mdu hasibabu dawe dabo joko joni fanya ndoko hinde nunga ruona ukango dubrio dawe nwana hamo mrilawa angala wanwa loleo maudu waja watolwa ya wakati wanajine wajoko janabio kana sopa ribalungo donai abu akabado rifanya shango ngona ndo hawani koko pala maji leo numsaidie suwa habehaze mali hanikoa nahe ne mrumshe belwa hule nyumba kamali sofa huluze nyumba shatiru au hule nyumba he Belgique wanu pia warengeze maliwa wahulu wao emalabango ayo bahari ngoni koko pala vinyo haringo ni koja ngori maole koti ani leo ngari kwa liwaji waloma opposant waboleo wawakarmezi walekezwa na hao bonzene zifamiza hao ibaba no maranya wao dimana nzona mbekana ibana maranya mpaka wali ndo wandu watendeze kaiti ta ya ukemaranya wakombo wenti ya hao watsanganywa wandu wanu rolo opposition wa watambabanu bazima kwa tujwa Badruddin kwa tujwa wanao wakomori kwa tujwa wanao wanikelobi yanga lengo fikira kama saidia jo problema nyoyo wa benina wa maweni na mbude wachuhe nele pare la wala lila kwa mbena bamrugu utawe wakati atojo kama saidia o maweni wakati atojo kama saidia maweni abaha belu ekaundu mriho wakomori haba hibaze maliza daula wa mrariararia wafumbuni watu kama asha wala wale ulwati belu shola benu mbeni lewe inu reka benimani aundu mriho hamdarararia waikonongo jomba kanasha we benimano ikoni banzi andudao ekasha tuiru yarenga 13 miliard waeche aundu mriho hamdreme mabi wambeningo jomba kana asha wandipula sheo ekaka mali swefu na mini swefu wana wambaba mzima mzaze mzima wanyanganya le taifa rien que dao waili zaidi ya 20 miliard mapesa shikomori wamtujua jomba ukana asha wanu ani kutuona kabanu rikantinai wamitame huri tu de suite kutuona kabanu saibu anazirunda wako kartushu de fieza hatu kartushu de defendesha hatu ko jomba defendesha mndu relezenu yego ndo rafane jode helize problème de match ngo jomba kat ngabo sukula ka komori basite de super sabulilo la chatiri sende abo basi wakanza azali ya jaswele jumambeni wa mahame wakayavo rawandu wa serse wao wabazalati je unaye jaunu ngarjo favana chakana huja basi bajua mzima bala suprefe hamabio kabasinga wazo wao na wafuma wangu memindu wende wafungwa sha azali naje basi shatiriwa yende harege telefone sur place hapara azali hapo kautijeba wa mbeni kwa tuanza uje kunu enge utijeba mitutano ne damu yetu
yango fikiri kawo mdu kawo daule ya kamili president wa mzio kaya atije mjini enga kudaviwo mji president soto to ahead basi hapo naona ndizo president tu jatamba witi president wa ikweli ai president ngabo mji ushindo uzio ka utinje mjini hiyo dizo shatira ba president tije ba mbenambo tije utijoja ho shabo yabo shaturu haelewa no yabo pande wo shaturinge na haki au haelewa malgré tout wids et doctorat en biologue ya hunda sha mbabya mumbwaka kana haelewa kana serikali kerisera kabati mbele tunazira iswa bali yabo tabuti ndiyo yabo harumia hikma yabo harumia hikma yabo au contraire harumia hikma hakailo kana serikali kerisera rais mnyonja mbeni ni kabodo anza bake problemu ya pour ali protéger ya rais wa daula yabo légitime défense yabo mizinga ngejodiha no wanwa hifadhi yabo harumia hikma yokana bora ya tsoneda mumbeni nora isiatije tuka ekara isaka nzaje kajajo huja hajo huja shaka uhifadhi amani haka uhifadhi owambeni baishe ezemali arenga kajala ndaena wambeni haukaenda hule nyumba gedaena hamba ukana na mkenabo na tuwa baze mali shart ditena waja ulo kangure wabwe shamuto smila binana mjuse paskana le dombe dola hulo na mji ye himaye wana bakuja dola hulo likoni huwani ebana mwanoza barida ubalo rugoite waka na murwa wa mjiweza pia maraba menji yonde ndio leo karokirika yale orjer soma bareni riwani wa rokartu nemru wa utajwania ngo ulabanu doana wasoma banu ngabo yenjema ndo ukambaki yenjema ndo ukambaki mtimizwano walo yabo wakabana utanufu na watimiziwe kanda ami bataka ngamzi mapasuke banu ngabo daula ngabo malao ni hatu rangamizwa pia mwanama maraba zo banda na sirro endera lekezoera lekeze mijihatu kakoliba nurjarisa yankili ronele dune yashi wala kwa sura mwakalone dune badili kwa sura mwa jusqu'à maintenant les banda ekatila ritokana ndora wose rifanye miti ya nyumeni maraba menji manyasi wa jitamka ne wale banda wakatondera hose abojo twanda nyimi wa hangu wasawende zao ode mbandwa kwa nipasosho itwa Komori wanza ya wafu wadu ndo watunguza na doeshele Komori o walo yiho shawiri na moyo ze fami zangu zilo yiho na tojidafi demru ya Komori aloka na Bairumbi nami zana Baburahima Aisa Fariki o akato shawiri na mu ngaminuana hangu hunu ngamine muhaziye adunga abo shawiri na moyo tonton ngaona mrongo yadunga de zoro kanabara yadunga toto bade uju hadarom kanabara ngwa ibenza ngwa amamudu aloko mori ekawa mbazi ronga zendao ndro shawiri na moyo emdo akarma jukumu yangu Komori ikao Mwenyezi Mungu ajokandra membuda ekanja kana mwangalia ekanja mnike haki yahe mzaza hangu haukarambilo kana almalu walbanuna zinata alhayata dunya rambilo kana aljannatu tahta akdami alummahat doandruwa owaidi dowana na mzaza hangu wado ajoka Mwenyezi Mungu ani hukumu sho adunga yabo haina mdunga harma dhamana ya mrumme ngwa harma dhamana ya handroma hao izo nazilawe tonton endeleanga na mrongo tonton zamano gartingo shukuru wa Komori zamano mungu ajela shindara lobano haushindarambe zemwela namne kando zijirao na singero mbende zenjema amina zemeka mbwa benze yezembwa bite kurufa kunyari tole mafuja kambati nyango ndoka babo ya namne kando wa Komori wandu watambi hao neze tabia za usano wandu neze nongoza wandu wanangu wafanyo kusudi inu kusudi ya hao kani nupa wafanyao la usano nowe jiunu badi oka zinumbe hawa zijeamo hao hai nelewana bufudi badu tonton gutungudoti yamo hao tonton gutungudoti yamo hao no muhao kwa jawaruma bani mo hao ndo na amda ukanda izo warungowa haina maana enda mwendo ya mba hapo hamjikadha harende nai hau hapo hada wakadha ekalila da hokondo hona haya eze tobiande mwana ula yafanya ovure mwana bavuna baa izo hoda hunu kajaheya awongini hunu kajaheya cha onivo ya grupu inu ojimlifa ya grupu inu nemdu ya watendea zimitobeka wajuhanizo muhao wa famizangu wa waremao koti abo ya kawakansi wandu wavika wakati hau udulumwe letoifa chenge wanambika wakawa na haya ragwe mahailando walo jimochorongoa zila tobiende ando wanazifanyao no pewa ujirisi zao kama nulizo
enge banongo tsipuru miazila mazili za huwa Komori wanongo kangwa alaza alhamdulillah za huwa Komori Mungu ajelezi wa hukumu wana zefami za hao check problem kwa do wakausha wala wana wajua fai wa maudu hawala wandu ikawa wajoshi na wateroma emabehewa ya military na wafayenzi watoe nusuwa warulili yao ngujo wa rehemu abo zenongo zao hizo nziro hizo nongo zo kaya hoji mfo wa Komori shinde rike mngujure ombe Mungu ngwari mvurio wangu amu haraka aukawa enda mtuma abantu abo karushinde relewezi joka urijiria chamu kuna jere kandi zombi ziwajire ona mijini hao ikamye zimbo abenzi ikao ope wangu ikao ngwata ho jisidensi nyekungu na wakausi zeo umishemo hao kuna wajama zawe kama tonton garjoka wale waje wanaomba baba mzima deitswa daho ni adunga ani wadhulumu le taifa amin swef na kamari swef wanaomba baba mzima haina mradhumu le taifa rahani mwanyanya baba nu maudu wanruanu na rodota ushuhuda amin swef wa mtuje kamari swef wa mtuje haina mradhumu le taifa rahani mwanyanyao kartumbo idarusi hamadi kartumbo azali kartumbo fathu kartumbo mzazi ambari rien que doit roi white tonton vanu izonuhelezando kawa wanu wanandu ikawa zinuzaja wa hafide hao dhulumu wa Komori banu zinu kwa jazu hadizo mo hao kwa jazi para mo hao agora ngwaja wapara turinu wanjia wajoka wa imbi arengetsa Komori matekali fujare mwizi ilushashina mna kibikao shopa yensi hade kinyume yoka zimane mafujari wajuru yensi kabati mwana Mkomori kawa hazali hana Komori yebwe matwa heobe dawa ne broi au kawa chodoka shinundu shape shirinya meziro shirinya mashape kia sotosha kwa abondo hamandao yode mendra bezetobia biza huma ruwao izondo cholela hao hiho haukawana mikawa wajachoka wangwa tujeleke haraka ze wanwe fariki wangwa tuwa ina mboni hoji mlifua himala honi hao haukawana mikawa tuangalia na wepa dilo wa Komori jumoto hili Mungu heza undaenzi hao za undoana hao za undazemvuza hao na ilena mnekawa Mungu huzoa tatsayo waziwanua hujua na damu wa hujua hata ma wakauchaze ardhi ni bahari hapo ni mkao wanwandu kau kwa ono haya wanwandu wapea ukao ono perendi haina wakati ile fujari la kansi witi mbika hapa rohansi ze Komori kama njema shazi nogoza upe urufu na kwa biyambi ikao nizo atuhanizo obanu nazali wanu hao izo tabiyambi za tujua ya juhanizo hao awaba hata ino hanejei hutono ya kaidu naye ya mrejeza wachua jemta pirizo hata habitena wakautu wa Komori hawatibia kufunziro wala mamilitara wakawanina yensi haina mbria sebushensi ya Komori hawushilewa nile beramu owenji watula piruzo wasa wadaibula kartujo ihe ya wisi wasa waulawa chanyezi bujo hafadhi ya warembo owahira nyezi mgoje zila maitika o de yadu yuni ya zihansi ze masuwa Komori nyezi mgombe jeze zinu wana hae ne familia hae sina nyezi mguna jele ya totapeleo iti saze nyezi chodata zide haina fahami yae haina baadika wa hata ngamzi hau hata nganyambeu nyezi mguna tuyilikisha hujimlifua hao kamgwa neze na ina hasa na labina na ina meka wa Komori hujimlifua mwatauze amina Yesu Mungu alibakamulise na narizidisha riteze amina bazemvuza wa Komori emabwizi yanu tonton Mungu anaona hujimlifua wa Komori waonoka emaodi wa mpia haina mbuge na tumbo la bridi hujimlifua hawe na mbuge ngeirewe tonton tonton emabwizi yanu pia ngo yabo ngo nawe mazamana wa daula wamezondoka babo ona zifamiza hao tena wako na todo tena namna hiyo haina mtoze amina na todota 42 yekane zifamiza hao haina bahalonu wanawatanganya mzi Yesu Mungu anaturikisho bano ambao pia walize maliza wa Komori subhanallah watanga mchagua wa Komori wanruanu pia tonto Sheikh Salim Ngiabo nguwaono na hunu hakaza sambi esheivao Sheikh Salim ngujue kwa nruwa wahibi wanruwao wadhulmule taifa nguwaono wae hako cour de compte haanzia ekartasi akamengonu mwanru wakausezise wa mahakama wa shilwanru wanu sha ahimi ngudhulumu mrikao kati harmale jadu walilahu wanruwanu tonton Sheikh Salim ngaonaye
muzuri jailia ikeze tobiambiza hendu hoi holiho hazirenge ngelizokara ngosukula enge haka na sinyatura joka haitowa haritola fundi haukangweleoka olati mrika uhadende naye haukafanya tobiambi izo titobia za yauka au obani yapoha juni ojiblifungwa joka olati mrumchamfu relewa ni bufundi badurdini egabo waisalimu hati jimdobi hoi urelewana ujidomcha utashehu yo efasimashehu ono kemsi atu lelela yende namna ko parwa yo para Sheikh Salimu na kwamba tena mwizi mweko moni wanuma mwizi hojili fo yukurupu nzima nguna torifuri yayo yekomorivu mabawa nsiyibu mgoja namba mradi yo para Sheikh Salimu ngabo ntsambe shehu na mbendo ntsambe shehu na mbendo no para Sheikh Salimu mvumule ukaya shehu lele zinu za peo oitsindo hatari mgojona mbanu haukara ngwe mahelo ko mori wa banu wanahe wafundi hena mru wanu ino grupu nzima etabakira ndo karike ko mguju nyeze mwari beza haimi ya afado wanu wao ngwajele yemnu wala we ajeri reke bazimano wako mori ritwano wanu mroze maitiza hao kama nziti maitiri juko rigoja wako mori wazi hosi mrusilamu tonton mrusilamu kado twamro tonton tonton mrusilamu tonton mrusilamu ikafu kado twamro ando wahidi mabaniani no wazungu islamu umru ya redazeka elewana na wanu hoji mlifu harangu tinata helelo yinu wanu wezi waruvu Renewa na bofundi badurdini wadi waro hitwa subhanallah tuono usilamu umru waro hitwa simaiti zimashahar mamaiti atushinozi hasibu Nyezi Mungu sojo jelaze maitwa wanu wazi bitiza harwensi ya komori Nyezi Mungu warejezezo onaze famiza hao hoji mlifu hao subhanallah Renewa na bofundi badurdini subhanallah sabu yabo Muhammad Hussein Jamalul Leili habwezi yenge abong topano hubeshe tonton nguri volio hoji mfaho ndole pomoro haina mru ile ikeonge hari motanga msango duro ho wana wakomore walo wazaro walo ndani nguna tori vuri ibesho tihinu elewa na bofundi baduri so na hanauka rikana masujama la olivoya ya muto olivoya feso alikuwa jumwa pale harela maraisi wengi huono na haina mru ya tanga msango onivaheze maitizo nyezi kuratu bihatimishene adam yae watisazi hata hivi ondare bila lamina lohambi wakomori rizidutate ani haina mru taamira na mbili bamwari makabuli hanza here bila lamina jimli fahao lazala hasunuja haina mru wazima naye nyezi unatuwarebe maiti luvu subhanallah hauneze famisa hao kama pia wajuwe komori jimli fahao kama wareze ngo hafadhi futi sambi no wasa ya bamu hapi ngono dunia pia watoka wale watu wahiba wale watu wachafu cha yeye cha komori rungu matekani mafunja riwezi wajabu alifanya upeula cha Mungu wanajezoa kama wawenze naam marabanto ngenya suya ani nyasuya kuliho sango juo wezi ngo juo owandu adhulumule taifa ngo juo wandu wanyanganyao wakomaru wa juao ngebanu hujonza urongoza Sheikh Salimu mwambia hindi nene swala la sambidini bokusumrongoza tonto shabo kusumrongoza tonton tonto shanjamba njamba umdeye tonton njamba umdeye sabai kanga unaza humrongoza nyasuya za umnika ngwarele kabuli heuji kwa grupu yinu wakemaiti ruvushi lwa mahu wakomori wavumwezi rivumwanezi hatwe kamgwate owaneka ongwanzo walekeze nsi hao washida wairenge wailekeze ike hamade zinsi za hema jirani nezinsi za saya surtudu wana akomorika wafulafilizobure hezi mbinu hola fundi sambi hola guverner wale wano angalese tobia miyo wano na mwasho walo na wana hizo na jua miyo wana hoa ni wafulafilizobure wakeba zimano wakomarika jumosomba mungu surtudu ze hitima ze badiri riremo wezi wano mnyezi mwari vureo au haraka ishambo hotala relewana engabo mnuje salimu wana sijine ndotu uchido mchashehu na wawezi arufu wadu wawezi wagodoni sana wawaka wawaba haye namna bonao watu wanuru wagodona ndogodoka uonokati yofundi
ya ngemwade rangwe mailata elelo ino karutujoka uchido haezase swala ukatushida na ezi ndiombiwa mafujari engabo ndokari ke mujuro ndungu nyese ngwache ezi mbinu ngari vuriyeyo yezilende marida marumosu kwa mahudu subhanallah ndifao na watopa zila maniti ikawa zitangara mweni jine mabavu ashabu kabatsindrazi toto shabu yabo karijeba subhanallah shabo karijeba tena tonton eka ekwandwa wafariki abwe dossier tena irudi hakovumbwa Muhammad Hussein Sheikh Salim Nyezi mbwa wameshikali wale waingereze fami basi fami tambi hao wanangu atambi hao chokala mjadala ndio sana ndoka babo hakika wanaulo namdumisha na indini na wale wakati hula kabati mrudi wa shomaji au kwa indini yana la tabia waangalia fundi sambi ila namna ikawa tukuzae zaka ushindani mistake mori onivwa za darasa hizo tunongocha shi toto yeye zimbino hawe group ino hojimlifu hao olazala hasmani na haina nulo wazimanai wariki hojimlifu hao Mwenyezi Mungu arifuriyewo yeye komori vumwe tena Mwenyezi Mungu atojela zile maitiza hafla alfujari wanu waze hatize mijine mabavu ngo wabenzo ono omalahoni hao wanu shao hojimlifu hao subhanallah teza amina hao jibango ari bakabudi hokaza hafla amina ngo wari maitiruka kama wabenzo subhanallah haina ndo hata magudu mipira subhanallah badala ukanaru mbele darusa madidu wa banu yali yo nurdina bodo ngwambo ngepinda tuvo nguru mwandu organization ya komwe hutono ka hatoro manada muislamu ya kaufa yenze enda haba bilema rumbwa nge ya hemu ruatia sai zodo nguna sojelo kama ngepinda tu subhanallah subhanallah aina ndo bazima nazala hasmani au kimbia komwe kufurumbi namna hilo ya tanga msamboni kwa hizo maitizila subhanallah to wali bahamada zila wizo homa lahoni hawa kama itirufu ojimlifu hawa kama wabenza sana mgwari bakabuli zi amina tikilo hawiji na maraba menji tontongo jofu mwambabu nomba maji banga bo jotro no hama ukaza shihaya kairuno nomba maji tonton ngabo jotro no hama ukaza shihaya ndondo wakatungo wa jotro kotso kamrado bamwishia tonton tsamba to nyasuya ya rongoze Sheikh Salimu ya ishele Mungu shando kinyume tonto hamba zindo aji abeka rasul almumiso mpango Abdallah Abdul Hassan ajikubalia paro agwa hafadhahu Allah banika onde ajunrao raisi wa nchi hatu rais mzaman Ahmed Abdullah Muhammad Tambi hafadhahu Allah waraahu almulaqab ayatullah jaboko Dr. Abdul Salami Abdu nana waja Muhammad Ali Swalihi ajikubalia paro Mamadu uanzaya miwatashia maghfiran Mwenyezi Mungu ajalie kwa hanu aliongo harma rehema ya hahe Mwenyezi Mungu aponesha shahid za kabrini nile joto la kabrini ni adhabu ya kabrini Mwenyezi Mungu anaurishe makhburi yao ya kamithali hizo nyumba za mbevoni daunu umati wa mtume wonsi pia insha Allah taala Mwenyezi Mungu arehemu umati wa mtume Mwenyezi Mungu arehemu duniani ya jerke miongoni mwa ndugu wangu arjo rehemu la maudu wa kiyama Mwenyezi Mungu ahifadhi rais wa daula yamlekeze omuyo yalekeze madhamana wahe daula walio abasayinu ya warekeze zemio waelewe efasiri ya dhamana yansi haukana yotsi nziro wajau Madame Ségolène hadzina la Dame de Fer anzida iho Villeneuve Saint-Georges jabo kwe manamsho hatu Fleur de Cœur hadzina la na Jo ranzida iho Marseille Malunga ranzida iho Villiers-sur-Marne Sangaijo hamba ukanala Joli Tsinjia nare mwishiliye Sangaijo Wesh Paris c'est une marque de pyjama Garjo mwishiliya Sangaijo ya rambia ukana la Joli